Despues di un reaccion positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga Aruba ta lansa su di dos temporada di documentarionan basa ariba bida real. 36 aña pasa fada a wordo funda cu proposito pa preveni e uzo y abuso di droga, alcohol y otro tipo di adiccion ariba nos isla. Den e di dos temporada nos lo tin personanan cu a rehabilita y surpasa adiccion, personanan cu ta den e lucha contra adiccion, Arubiano cu lo conta su experiencia encarcela na un otro pais y storianan real di famia cu ta biba cu e dolor di un ser keri den adiccion. E proposito di e documentario ta pa comunidad na altura di e origen, factornan entre otro problemanan social, desbalance den famia, abuso sexual, emocional y fisico, trauma, mal amistad y abuso di alcohol cu por conduci cu un persona ta tuma e decision pa haci uso di un substancia legal of ilegal. Den e documentarionan comunidad di Aruba lo presencia storianan cu autorisacion di cada un persona cu tawata dispuesto pa conta nan realidad y contenido personal di nan testimonio. Cada storia su contenido ta diferente y cada persona cu a rehabilita a experiencia e proceso na nan manera. Remarcabel ta cu tur e storianan aki tin efecto ariba e salud mental, no solamente di e persona cu ta pasando den adiccion pero tambe di su ser kerinan. Adiccion no conoce discriminacion, e no conoce ni color, ni rasa, ni religion, ni sexo. Adiccion por bati na porta di cualkier ser humano. Mi nomber ta conoci como Miki Gravenhorst. Mi tin 74 aña di edad y mi ta mama di un yu muhe cu ta den adiccion pisa. Mi nòmber ta Carissa Ramirez, mi tin 41 aña, nací na Aruba. Mi no tin yu, pero ta meskos ku mi tin yu pasobra mi tin yen sobrina i sobrino. Mi tin un ruman hòmber i mi tin un ruman muhé ku ta den adikshon di droga pa basta aña kaba. E ta un kos hopi difísil tin biaha pa bo papia riba djele òf pa bo bisa, pasobra bo no kier nunka tin un yu òf un hende serka di bo den adikshon, pasobra adikshon no ta nada, nada, nada dushi pa bo ta den. Kon mi por deskribí mi yu? Bon, nan ta dos, manera Carissa a bisa. Nan a drenta den e adikshon aki pa via di amistatnan, pa via di amigunan close, pa via di mi ta kere hendenan ku lo kier a hinka nan den mal kaminda. Anto esei ta un kos ku. Bo ke bring'é, pero bo mester tin hopi fe, hopi fe mes komo mama pa bo yuda e yunan pa nan no kai pisá mas òf muri di e adikshon aki. E ta un eksperensia hopi emoshonal. E ta un eksperensia fatal komo famia, pasobra e ta trese hopi desunion den famia, e ta trese hopi deskonfiansa den famia, hopi hurt, ta bin hopi stress, ta bin disappointments. E ta manera bo ta biba riba un rollercoaster. Tin dianan felis i bon i tin dianan ku bo ta dal bai abou i bo ta gewoon kibrá. Mi yu muhé ku ta hopi mas ainda den e adikshon tin 55 aña, el a kabi kumpli 55 aña, e ta un mucha muhé, e ta un hende muhé anto laga nos bisa, pasobra e ta mama di dos yu i e tin dos nietu tambe i nos a pensa ku semper e lo a ora ku e yu a haña yu lo a tresele bèk ariba un kaminda ku lo e por a bira stret. E tabata un kos ku nos nos a pensa semper ku lo e bira, pero mi ta kere atrobe mi ta bole bisa e e adikshon aki ta asina fuerte ku e ta bolbe trek e bèk atrobe pa bai bèk atrobe te ora ku bo tur lokual bo a bringa a trese bèk riba kaminda. Bo ta bo ta bo ta pèrdè tin bia fe bo ta bisa. Ai no, mi no ta hasi nada mas. Pero komo kurason di mama, tin biaha bo ta bisa, Ban bolbe purba atrobe, pasobra tòg ta bo yu tabata ahí, anto tòg bo no kier pa e bai den un un sigui bai anto den dje, bo ke bo ke bo ke trèk bèk, pero hopi kos tin riba e kaminda ei ku ta hiba e muchanan mas den adikshon. E tin mas ku 30 aña ku el a purba droga pa promé biaha i komo un adikto ambulante e tin mas ku 20 aña ku el a laga tur kos bai, ku el a pèrdè kas, ku e ta riba kaya. E palabra moderno ku nan ta usa, chòler, no ta un palabra ku nos ta gusta usa, pero adikto ambulante e ta mas ku 30 aña. Ami por bisa mi a cuminsa nota den e forma di cu cierto cosnan cu el a cuminsa na manera kere loke amigonan ta bis'el of loke hendenan ta bis'e pa haci. Anto m'a ripará ku e ta bira manera un tiki rebelde, e ta bira manera ku e ta yega kas lat, anto e ta drumi hopi, anto bo tabata ripará ku su wowonan tambe ta manera ver wèg, anto bo ta kuminsá bisa kiko ta pasando. Anto e ora ei bo ta bin buska manera pa sa kiko ta pasando rònt di djele, anto ora bo ta bin haña sa ku por ta un boyfriend di dje òf un hende di dje ta kuminsá hink'ele den e mal kaminda. Anto bo ke purba, pero bo no sa unda pa kuminsá ni unda pa yunta. Manera awor ke tin hopi kos ku nan ta yuda, ku bo ta tende. Manera fada mes ta duna hopi lezingnan riba esei. Anto e tempu naya bo no tabata sa unda pa kuminsá, kiko pa hasi, unda pa yega pa pidi ousilio òf pa pidi yudansa. Bo sa mi ta kere un diborsio. M'a divorsiá na na relativamente un edat yòn. E bida no a kuminí mi, tabata hopi yòn. Anto mi ta kere nan ora m'a yega Aruba ku nan pa promé biaha, anto mi mester a manda nan Hulanda pasobra nan a kuminsá bira un tiki dos nan dos anto a kuminsá bira un tiki. Ku mi no por a kontrolá e situashon i mi ta tin ku traha, mi ta tin ku paga un kas, mi ta tin ku paga awa, lus, kuminda, mi no tabata tin muchu tempu pa nan. Anto e nan a kuminsá bai mas den mal kaminda, asta asina leu ku nan a bai será, mi sukoi hende kual no mester pasobra tur kos nan tabata tin den nan bida. Anto mi a kuminsá manda nan Hulanda, mi a manda nan Hulanda. Bèrdat nan bai Hulanda, nan a keda un par di aña na Hulanda pa nan kabia nan studionan, pero despues e e hende ku nan tabata serka dje a fayesé, mi mester a manda buska nan bèk. Ora mi a manda buska nan bèk pasobra tampoko na Hulanda nan tabata por ku nan, nan a bin bèk, anto ora e kos a bira mas pió pasobra. Ya, m'a haña Carissa tambe e ora ei. Anto mi ta tin ku take care di un baby. Anto e ora ei nan a take the hand pa hasi mas, pa bira mas pió. Bo sa, e dia ku m'a divorsiá e promé yu di mi ta tin seis aña, e di dos ta tin sinku aña. M'a divorsiá, ke men ami so tabata mama i tata pa e muchanan den tur kos. Pasobra m'a disidí ku mi ta laga Kòrsou bin biba na Aruba, e ora ei mi no tabata tin kontakto mas ku e solamente via voogdijraad, pero e tempu ei tabata kosnan masha. Miserabel bo tabata haña pa mantené dos mucha. Mi ta kere ku si bo sa si tin un mama ku un tata den e famia ku ta ei pa yuda un yuda otro, mi ta kere un tata su bos ta mas pisá ku e mama, so e mama semper ta mira, ai no lag'é, no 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 dale òf no hasi kiko, no straf'e, pero un tata ta bisa si ta straf'e pasobra mester. Pone ariba kamindanan rekto. Anto mi ta kere den un famia Mester tin union di mama ku tata pa yuda un yu pa e no sigui bai mas den mal kaminda. Wèl, ami mes tabata biba den eksterior, m'a bai studia afó, anto dor di situashon tambe ku na momento ku mi ruman muhé a kai den e adikshon pisá, birando un adikto ambulante, ami tata hopi yòn, anto m'a klap dicht, m'a bai Hulanda, m'a bai studia, anto ora m'a bin bèk, promé ku m'a bini, mi mama a yegi purba na un okashon pa bai hib'é den un institushon na Kòrsou. El a hasi tur e gastonan finansiero i a purba konvensé Sekefikaya, el a bin kas, anto ku e ta bula bai Kòrsou, el a bisa ku e kier, semper el a bisa ku e kier, deep inside niun hende no kier ta asina. Anto e ora mi mama a yigi purba pa hasi esei, pero lamentablemente no tabata tin éksito dor ku el a chicken out, manera nos ta bisa. Anto el a hoon hui bai, dia ke ta tin ku bula bai Kòrsou, el a hui bai, anto el a el a pèrdè e oportunidat ei e ora di su promé chèns pa rehabilitá. Despues di esei, lógikamente ku mi mama despues di tur e esfuerso, bo sa, bo ta keda disappointed, anto mi mama bisa mi ta give up, mi no ta hasi nada mas p'e. Ta ta krea sierto rabia tambe den bo, no? Pasobra bo ta bisa, hey, bo ta hasi tantu di bo banda p'e, anto e tòg no ta hasié. E no ta ku e no kier, pero e adikshon ta asina fuerte. E no ta algu ku e tin desishon mas riba su mes. I ta p'esei tambe ora ku Ama bin for di Hulanda, mi a ke rekonosé e ora esei ku e tabata tin mester di un ayudo hopi mas fuerte i mas pisá. Anto mi a disidí e ora di bai den un reunion ku famia. Nos a disidí e ora ku, ya, lamentablemente nos a ponele bou di kuratela. El a bai di akuerdo pasobra e mes a bisa mi, Ruman, e úniko manera ku por ta mi por drecha ta si bo obligá mi na un sierto manera, hinká mi den un lugá, será mi. El a pensa ku por ta esei lo tabata un bon opshon, kual mi tin ku bisa honestamente, lamentablemente no ta funshoná pasobra e programanan ku tin na Aruba no ta fruktiferá. Ta p'esei nos tin e problema ainda na Aruba. E programanan ku Aruba tin, ku gobièrnu tin ta ofresé, no ta fruktiferá pa yuda e adiktonan ambulante na Aruba. Ni esun ku ta adikto na mariwana òf kokaina òf LSD òf pil òf base. Ningun programa na Aruba no ta fruktiferá si e persona mes no ta fuerte sufisiente i tin un willpower grandi i tin un famia uní ku amor i kariño pa injekt'é i soport'é pa e Trayectoria largo ke tin na caminda no ta logra, e no ta logra. Pasobra a pone bou di curatela, el a bay un aña den e programa cu ta Aruba, cual nan a haci e departamento di vrouwenafdeling di nan a haci el especial pa esaki, pa e adictonan ambulante wordo Será ei den pasobra ta un prizon. Anto el a hasi un aña di programa, e no a kumpli ni ku ful e aña. Despues di diesun luna nan a evalu'el. Anto segun ku el a komportá su mes bon, e tabata komportá den bista di e lidernan, den bista di e esnan ku ta begeleid nan. Nos tin ku komprondé ku adikto ambulante ta e hendenan manipuladornan di mas grandi ku ta eksistí na mundu komo ser humano. Dus e manipulashon di komportá nan mes bon, di keda klin un par di tempu, anto pa hasi e kos mustra bon, a sosodé ku despues di djesun luna ku el a wòrdu evaluá i nan a dun'é de alta, ku e tabata tin mag di sali for di e prizon. Pero ku un begeleiding ku e tabata tin ku bai den un vrouwenhuis. Lamentablemente gobièrnu no ta supsidiá ningun di e programanan aki, paso ora ku bo ta vrijwillig anto bo ke bai den Cerro Colorado ku ta vrijwillig, ku no ta obligatorio, gobièrnu no ta supsidiá e adikto ambulantenan aki ni ku un ròl di papel i wc. Nos komo famia tin ku support nan finansieramente dor di trese Tur lokual ku e tin mester, e úniko kos ku gobièrnu ta supsidiá ta e gebou, e awa ku e koriente, ku e trahadónan ku ta traha kual eigenlik mayoria di nan tambe ta vrijwilligerswerkers, ku ta eigenlik tambe eks-adiktonan di hopi aña. Dus, it's not functioning. Mi ruman ta adicto ainda, mi ruman ta riba caya ainda, e ta un ambulante ainda y no tin yudansa p'e na Aruba. El a cuminsa den su yonge yarannan ta huma marihuana. E tabu di antes ta cu oh marihuana ta habri porta pa otro droganan. Segun nos ta mira cu e añanan nos ta siña mas cos, nos ta educa nos mes mas tocante diferente tipo di droganan y e no ta necesariamente cu ta e porta di marihuana a habri p'e pasobra el a huma marihuana. Y awor aki cu e ta usa otro droga, e no ta usa marihuana. Dus e por laga marihuana. Dus a marihuana e no a bira adicto na dje. Tabata humele dor cu mi ta kere den su yonge yaranan. Tabata de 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 in, osea con, cu amigonan of cu guynan kesinan. Dia cu el a conoce su prome pareha, segun mi a tende su storia cu el a conta mi, mi tabata hopi yong. Pero su prome biaha cu el a hala coca e ora tabata cu un guy cu e tabata tin. Anto e ori e adiccion di coca a cuminsa crece, pasobra e coca ta keda cada rato bo ke hal'e, bo ke tin cu hal'e, pasobra ta un kek cu ta dura tanto ora. E ori e ta keda hala, hala, hala cocaina. Anto di cocaina e ora door di un kiebro di relacion, tata di su ultimo yu, ku tambe tabata un persona ku a yega di mishi ku e droga base, ku ta e koka mes pero kushiná, ta bira un piedra, anto esei e ta home ora riba un base, riba un pipa. El a yega purb'é ku e pareha aki, anto na momento ku e ku pareha aki a laga otro, òf e gai a bai lag'é, e ora el a kai den un depression, anto e ora buskando refugio di su depression, el a bai buska e droga ei den e lugánan inkorekto, ku ta den sierto áreanan den playa di Aruba, mi no ke menshoná nòmber pasobra mi no ke daña nòmber di ningun bario, pero sierto klik den playa kaminda bo sa ku bo ta haña droga hopi i ku tin e pumpnan kaminda ku nan ta usa e droga henter dia, el a bai einan e ora, anto el a haña refugio segun otro ambulante. Ku tabata adikto pisá tambe, anto eri el a keda den e kas ta huma e droga ku e persona aki. Ta yega sierto por ta feelingsnan ku el a namorá di e gai ki dor ku e gai ki a dun'é e atenshon ku e tabata tin mester na e momento ei, den su momento vulnerabel i komo persona swak kaba mentalmente i emoshonalmente, fásilmente e ta kai e ora den e gara ku el a keda huma e beis e ora. Te dia di awe e ta huma e ora bis. Manera nan ta bisa na spañó basuco, crack, kon ku bo ke yam'ele e ta e kokaina kushiná ku sea amoniak òf baking soda. Bo sa ora ku mi ta kore hopi biaha den e área ke ta, mi ta busk'é pa wak, pero mi no ta hañ'é, pasobra e ta skonde, no. Anto Carissa ta esun ku sa su hòlnan, anto Carissa ta busk'é. E ta skonde pa mama, no, pasobra semper mama ta e persona outoritario ku bo no kier hurt òf bo no kier pa mira bo partinan malo. Dus e ta skonde pa mama, pero ami sa tur e. Esconditesnan y e ta confia mi hopi no mi tin mi a gana su confiansa segun cu e añanan cu anything she runs to me mi mama semper ta son aah ta zundra anto ta recto ta purba corigi mi tambe pero ama gane den un otro manera como ruman como amiga ma ganele den un otro forma dor cu ma lanta cune tambe no mi mama ta ta traha hopi. Anto e tabata manera mi moederfiguur na cas. Nos tin un verschil di edad hopi grandi, mi ruman tin 55 aña, ami tin 41. Ora cu mi ruman ta tin diestres aña m'a nace. Dus e tabata wak mi manera un su ruman muhe chikito, dus e tata cuida mi, pasobra mi mama ta traha, e ta na cas, dus mi tabata hopi cune den mi crecimiento. Hopi biaha mi ouderavondnan ta mi ruman muhe a bai pasobra mi mama ta traha of e tin un reunion of e tin un transmision of mi mama ta den farandola. Dus esei tambe ta algo ku a hunga hopi ròl durante e henter e nos bida. Mi no ta kulp'é pasobra el a hasi su bèst. Den mi yòn yaranan mi a kulpa mi mama hopi pa esei. So mi tambe a sinti manera mi ruman muhe a sinti por ta un abandono of e falta di e moederfiguur na kas. Pero e tabata tin su motibunan. El a traha semper duru pa duna nos semper tur loke nos ta tin mester na kas. Anto mi ruman ta ta swak. Dus ei bo ta mira ku e no tin te maken ku amigonan so. E tin te maken komo persona kon fuerte abo ta pa bisa no na droga. Òf bisa no na e amistatnan ku ta hiba bo i kondusí bo na e droga. Al contrario, e ta un ehempel pa mi mira kico mi no kier pa mi mes, kico lo pasa cu mi y con lo mi end up si un biaha so mi purba bes. Pasobra ta un biaha bo ta purb'é y hendenan cu mi a mira ca purb'é y despues di seis luna a haña ayudo na tempo y a rehabilita y a sali, te dia di awe nan ta bisa mi nan ta haña gana. Of si nan yega cerca, nan por yega na hume bek. Bes no ta un droga fácil. E ta un droga ku una bes bo por be. Nunka bo ta laga e. E ta fastioso pa bo sali fe dje. Ami ta ora mi wak mi ta bira kontentu paso mi ta bisa mi mi na e momento ei di mi a Carissa ta bisa mi oh bo ta kore bai kumpra kos kumpra kope bo sa pero E momento di alegria di bo wak atrobe, pasobra esei si mi tin ku bisa. El a bai dip den droga, pero nunka el a pèrdè esaki. Nunka el a pèrdè su sentimentunan i nunka el a pèrdè di bisa papia ku e loko kana riba kaya, papia ku e kèns. E tin hopi suerte. E tin hopi kos kompará ku otro adikto ambulantenan. E ta bon ainda na tino, e sa e bon e malu, ainda e ta tene su mes tòg nètjes. Ratu ratu e ta laga kurpa bai, pero e ta bisti nètjes, e ta pinta, e ta, el a sali pa mi mama, e ta fashionista, ami no. Bo ta wak mi mama tur drechá pintá pa bin graba, ami no, ami ta gewoon down to earth. Pero mi ruman muhé sí a bin pa mi mama, dus semper pa adikto ambulante ke ta, su slòf mester pas ku su blusa, ku su konan. E no a i den malesanan di kaya e tin masha suerte. Nunka el a haña un malesa. Kosnan chikito vanzelf pasobra komo hende muhé nan ta prostituí nan kurpa pa nan yega na e droga. Anto sierto malesanan el a yega di touch pero nada erg. Danki Dios, mi ta gradisi Dios ku e ta un e ta un muhé ku hopi suerte. Dus e no a pèrdè tino, e no a man'é. Ya ku e último añanan mi a ripará si ku bo sa e ta bayendo hopi atras ku su kurpa, su kuero, pero ya, esei nan tur ta kosnan ku ta ku edat tambe no, 55 aña el a kabia hasi. Trata na yud'é, pasobra nos ta trata te kaminda nos por. Nunka give up. Give up. Nos no Nunka ta give give up. up A ku pesar e. ku e no ta duna di su banda of e ta deep of e mes a give up na su mes, no give up na dje. Ora ku ami wak mi ruman, semper mi ta haña un duele. Mi ta haña un doló. Pasobra nunka mi por a verwer ku mi ruman a kai den droga asina pisá. Mi ta haña un duele masha pisá pasobra mi ke wak e bon. Anto e duele alaves ta pa mi komo ruman pasobra mi ta hasi asina hopi esfuerso pa mi yud'é i tòg e no ta drecha ainda pasobra mi no ta hañando steun di gobièrnu, mi no ta hañando steun di mas hende. Kiko pa hasi, kon pa nos yud'é? E sentimentu ku ami ta haña ora ku mi wak mi ruman muhé konstantemente ta hopi duele. Mi tin hopi, hopi dolor den mi kurason ora ku mi wak mi ruman muhé asina riba kaya, siendo ku e tin un kas, siendo ku e tin nos, siendo ku e tin tur kos na kas i tòg e ta opta pa usa e droga i pa keda slenter riba kaya. Esei ta e duele ku ami tin ora mi ta wak mi ruman. Mi deseo di mas grandi semper di cualkier entrevista cu mi tabata tin pa hopi revistanan cu eseinan, mi entrevista semper ta caba pidiendo di mira e yu ei bon riba caminda prome cu mi muri. E ta mi único deseo. Esei ta loke ami tambe ta boga p'e. Sa ki ta e dolor ku mi tin di wak mi mama asina aki. Anto mi ke mi ke yuda mi ruman bira bon bèk promé ku mi mama sera su wowonan pa e tambe por mira su yu bon bèk. No solamente pa mi mama pero tambe nos tin muchanan involved den e caso aki pasobra mi ruman muher tin yu cu tambe ta ley aan e dolo cu pa motibo di esaki tambe di abandono e tin un yu homber cu ta cera e tin un yu muher cu tambe a haya dos yu cu tambe ta mei e abandono di un pareha. E yunan ei tambe, e nietonan ei tambe ta bini ta sinti e mesun kosnan ei ke men it's a cyclus that will keep going on if we don't stop it on time. Anto ami ta boga pa esei. Mi ke wak mi ruman bon, ta mi deseo. Prome ku mi mama sera su wowo, mi ke hasi mi mama felis ku esei, pero e no ta den mi man so. Ami ta drag mijn steentje bij. Mi ruman tambe tin bia ta duna di su mes pasobra e ta tuma mi konseho, e ta bin kas. Mi ta rehabilitá mi ruman na kas mi mes pasobra mi ta un maatschappelijk werkster en dienstverlener, studiá hbo na Hulanda. Riba mi mes mi a rehabilitá mi ruman muhé na vários okashon, pero na mitá kaminda mi no ta haña steun, mi no tin ayudo pa sigui kuné. E no ta un lucha ku ta van de ene dag naar de andere. E ta un lucha eternal. E ta un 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 non-ending. There is no ending, pasobra una bes bo purba e droga ta pa semper bo ta bai tin ku keda tin begeleiding, ayudo i support. Si si bo no tin niun lugar, mi ta kere ami ta kere ku nos mester wak esaki, gobernantenan mester wak esaki, nan mester pone kuminsá na trese hendenan ku si a studia. Paso, dikon ora un hende bai Santo Domingo òf nan bai Hulanda den un gesticht, nan ta drecha? Pasobra nan ta haña hendenan ku kapasitá, hendenan ku a studia pa esaki, bin para pa yuda. Paso, laga mi bisa bo un kos tambe, si un un hende ta será den un lugá, pero bo ta teiger'é, anto bo ta bullying'é, anto bo ta hasi, bo ta papia malu kunele, Nunca e ta drecha. Ta p'esey nos mester tin na Aruba un lugar pa yuda e hendenan aki hunto cu fada cu ta bringa asina duro den e parti di droga pero nan tampoco no por haci mas cu nan ke haci. Anto gobierno mester pone un steentje bij bisa bo sa nos ta bay haci esaki pa yuda. Aki na Aruba mes tin hopi lugarnan cu nos por pone nan pa rehabilita e hendenan aki, pero hendenan cu tin cu traha cu amor y cariño pa e hendenan aki por drecha. P'esey mi deseo tambe ta pa. Mamanan ku tin yunan asina aki, por fabor, duna nan kariño, duna nan amor. Ami ta, ami ta duna mi yu den e forma di kumpra esaki, kumpra e paña, kumpra kos, pero pasobra mi sa ke ta gusta e kos ei. Mi ta bisa por ta den e forma ei ku nos ta bisa ban sine, ban kana, ban kaminda, ku e ta yuda schoonmaken eventjes nan nan geheugen. Pa bisa ey tin hopi kos bunita riba mundu pa mi keda ta perde mi bida asina. Mi ta kere e ta bini for di un basis kaba no. Bo ta papia di un rehabilitashon anto ku el a kai bek pero e rehabilitashon no tabata un rehabilitashon pasobra si e tabata un bon rehabilitashon e ta e por kai bek e ta kai sierto biaha na kaminda. Pero un rehabilitacion mes mes, un bon programa cu ta dura kisas cuater, cinco aña, prome cu bo bisa cu el a echt rehabilita. Y despues tambe cu el a caba di rehabilita, cu el a laga e droga, el a detoxica su mes di e droga, el a logra biba sin e droga, anto el a custumbra awo sin e droga, semper, semper, semper e nazorg ta hopi importante. Dikon? Pasobra ku e rehabilitashon ta yega te na un sierto manera, te un kaminda nan ta yuda bo. Awor despues di esei, wak dan? Bo ta riba bo mes. Ban reintegrá den komunidat. Aki na Aruba, un isla asina chikito, tur hende tabata sa kaba ku bo tabata un chòler òf un adikto. Kon hende ta wak bo? Nan lo duna bo un trabou? I hopi biaha ora ku bo ta onesto na Aruba, bo ta bisa hey mi tabata un ambulante, di biaha nan a label bo ku hey esaki mi no por bai duna un trabou di tal i tal ko paso e tabata adikto. Ke men ya kaba einanan e ora e persona ta wòrdu kibrá paso bo no ta wòrdu mirá meskos mas den komunidat. Einan ta kaminda ku tambe e arubianonan mester kambia nan mentalidat. Mundialmente, no Arubiano so pero mi ta papia pa nos isla di Aruba, ku ta un isla asina chikito i ku tin asina hopi adikto, konosí i no konosí, ya. Anto e ora mi ta bisa, gobièrnu mester konsientisá ku na Aruba no tin un sentro di rehabilitashon. fruktífero, ku ta hasiendo un fruktífero manera debe ser, paso si no dikon bo ta bolbe mira e mesun hendenan kai bèk? Dikon tin asina tantu e grupo di adikto den sentro di playa? Mi ta menshoná sentro di playa paso asina nan ta bo ta mira hopi, pero tin hopi den otro barionan. Tin sierto pantnan den Moko, den San Nicolas, den Santa Cruz, den tur bario tin e pantnan i e grupito di adiktonan. Anto dikon e grupo ei ta asina grandi anto e ora? Dikon no tin un bon nazorg? Dikon ora nan kabi rehabilitá? Kuantu plaka famianan ta gasta ku programa di un dama rekonosí na Aruba, mi no ta menshoná nòmber, ku ta yuda nan bai un otro pais Latinoamérika, pa no bisa nòmber dje pais tampoko pasobra bo ta hesa di bia kiko mi ke men. Ta bai gasta plaka pasobra kòrda bon gobièrnu no ta supsidiá bo. Ta famia ta kumpra ticket. E persona aki ta yuda bo ku e kontakto dje lugá, pero abo tin ku keda kria bo pers bo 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 famia aya abou. Bo komprendé? Anto nan ta nan ta nan ta yuda nan, nan ta bisa ke ta un bon proyekto, pero dikon ora nan yega Aruba bèk nan ta bolbe kai atrobe? Pasobra e problema ta aki. E problema ta aki. E proyekto di rehabilitashon por wòrdu hasi na Aruba mes, dikon tin ku bai afó? Dikon gobièrnu no ta bin ku algu aki na Aruba? I dikon e nazorg tampoko no tin? Tanto bal bo ta invester tanto plaka, energia, energia i emoshonnan, tempo ku ta kosnan ku bo no ta haña bèk. Anto tòg despues nan ta bolbe kai den e droga atrobe. No tin un nazorg na Aruba fruktífero. Mi ta mira hopi mucha yòngnan, yòn pa ku ta den droga, a bai den droga. Anto bo ta bisa es ta piká pa bo mira e muchanan ta bai den droga. Pakiko? Kiko ta e motibu ku por ta mayornan? Mi ta kulpa mayornan, pasobra mi ta kulpa mi mes tambe ori. Kiko ta e motibu? Kiko ta e problema ku e muchanan aki ta bai asina? E problema ta plaka. Si nan ke kumpra un tas di Gucci òf un tas di marka, nan no por kumpr'é. Nan ta bai busk'é na un manera ku no mester ta, anto pa nan hañ'é. Anto mi ta bisa hóbennan, boso no sa kiko ke men bo bida. Ramon tin hopi kos promé ku bo yega na edatnan avansá. Bo mester bo mester sinta pensa bo bon, e droga ei lo hiba mi mas aleu òf e droga lo tene mi un solo kaminda? Hóbennan, pensa bon. Mayornan, Cuida e muchanan. Tuma pasonan necesario pa cu boso yunan of famianan. Pasobra loke nos ta pasa aden, nos no kier pa ningun otro hende pasa aden mas. Y otro conseho cu mi tin ta, mi ta pidi cualkier gobernante cu sinta, cu tey, cu ta goberna e pais aki, Ban pensa riba e hendenan aki. No ban pensa riba otro kos so, pensa riba nan tambe. Pone lugarnan disponibel, pone hendenan traha i yuda nan finansieramente. Pasobra esei ta e problema tambe ku bo no ta haña hende bin traha pasobra no tin plaka pa paga nan. Pero mi ta spera ku esaki lo por bai yuda konsientisá e pueblo di Aruba ariba esa ariba. Kon pa yuda den e forma aki? Wel, mi conseho of mi mensahe ta cuminsa wak di unda e problema ta bin. E problema ta bini door di kisas un abandono, kisas Un diborsio, un mucha ta bin fe chikito e ta lanta e ora ya kaba dañá. Anto esaki ta kondusí e ora, esakinan ta e uitkomstnan ku bo ta haña ora ku un mucha fe chikito kisas a wòrdu abandoná òf e no a haña un bon ehèmpel òf el a sinti negligensianan, abandononan, disappointmentnan den bida. Ta pone e ora ku un persona ta lanta ku un mente swak, ku troumanan ku e no a logra verwerk, ku ta bira e ora e bases di e problemanan di adikshon. E mester kuminsá na kas ku bo mama ku bo tata, e mama i e tatanan, ora bo ta traha un yu, Tei pa bo yu. Eduk'é, tei p'e moralmente. spiritualmente, financieramente y tambe como hoben na momento cu bo a lanta, cu bo ta creciendo como hoben, bo ta mira cu bo tata a divorcia di bo mama of bo mama mester a traha hopi, bo no tabata tene na cas. No keda stuck einan, no culpa bo mayornan. Responsabilisa bo mes pa bo bida, mira cu e futuro cu tin bo dilanti ta den bo man. No bai bent'é afó dor di kere ku amigonan ta yuda bo òf dor di purba e droga aki n'e momento ei e ta sinti dushi. Tin konsekuensianan pisá pa kunele pa loke ta trata bo mesun salud ku ta bai ta hopi difísil te asta tin bia imposibel pa sali bèk for di e droga ku yama base. I no solamente abo bo ta hasiendo daño, bo ta hasiendo daño Na tur esnan rònt di bo ku ta stima bo, ku kier wak bo bon, bo ta hurt nan pasobra nan ta wak kon bo ta den, man bo ta bentando bo bida afó, bo salud, bo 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 mental health, bo físiko, bo emoshonnan, bo futuro. Anto bo ta haña yu, bo yunan tambe ta bai lei an, e ta bai bira un siklo ku ta sigui bai. Anto wat betreft. Nos gobernantenan, mi mensahe ta como lo siguiente, Dia cu nos gobernantenan reconoce e problematica grandisimo cu nos tin di adiccion di droga na Aruba, stop di worry cu con bunita e isla ta mustra, stop di worry cu e baksteennan riba caminda, Stop di worry pa hasi e isla bunita pa turista wak. Anto what about nos mesun hendenan? Mi ruman, mi mama su yu ku ta un di nan, i tur e yu di e otro mamanan, i tur e siudadanonan di Aruba ku ta adikto i ku no ta hañando ayudo. Esei ta mi mensahe. Komo ruman di un persona ku ta adikto ambulante pa mas ku 30 aña aki na Aruba. Danki. Sí. Tabata tin contact cu personanan cu tabata bende droga, cu ta mi famia mes, pero semper nan a bisa mi, un di nan, un di mi omonan a bisa mi, a yega un dia cu a bisa mi, Bo wak e bloki akinan, un bloki blanco, cu mi sa ta cocaina, nunca no us'e pasobra ta malo. Situacion den bida cu tin biaha ta pone bo tuma decisionnan cu no ta corecto.